amabhelo la ngozondo khubo noqunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa ovapho mnoma nontanga sodibandlela ayidiba indlela bade badiba nendlela komatye goduku ukuze angathinjwa lithambo lasemzini into ezatya isikhwebusa kwamkhwekazi kwanoqambulo zibunyonyona zibuthebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi bedlana laselenge umthontyingantyinga nomi phezu kwentaba kaloku abo bantu kuthiwa baphekwa nelitye lenyengane lavuthwa ilitye lasala ibhele sibulisa abo bantu kaloku namhlanje njengoba siphethe umcimbi wokubulela esihlweleni ukubonga edlozini siphakamisa kaloku sonke ezo sihlwele kuba siyabulela kaloku xa sitshoyo bhekisa kuni kaloku maqoco Jojo Tieko Bukhalimazembe obutsolo bentongo mabombo ombizana siphakamisa amandlovu kaloku ngosibakhulu ngozidla ekhaya ngokuswela umalusi niphamisa amatshawo omdango jiopalo rharhabo sarhilo gcale konkosi yamntu kabantu basebukhosini kaloku abo siyabulela kaloku bantu abahle ngoba nide nazofika nangena kulo elikhaya ngawo lo mgqibelo umgqibelo kaloku lusuku esiye sincokole khona ngezidlumzi ngezinye imini ke sidiza amahlebo bakhalaza abantu bathi sanuthetha ngezi zethu indaba namhlanje bantu abahle bilusuku lokuqala lwaphayana esikolweni kwaVusilanga kula academy yakwaVusilanga besibambe sona isikolo apho namhlanje besithetha khona ngengxaki zeskins besincokola ngazo ki acne sincokola ngazo zonke ezizikins boils magama amaninzi kamagama okukhumsha sizama unyanga zona izikins singazange saphatha yeza singakhange siye kumuntu wamayeza sisebenzisa nje okwazi ukufumaneka okufutshane ukwenzela abantu bangabi nengxaki zezikins sikhona singaba bantu bamayeza besisenza loo nto ke namhlanje ezizikins amutsho kuba siyaqhuba kwisikolo wena mntu ke sikuphosileyo sawuvika imini awufika imini ungene nawe esikolweni besenza uzoom kunzima abantu abahle kuba bozoom abangaba bafika sesigugile nibanga ndiyazuma nam ngaba ndiyazunywa nam kweyami ikona sithetha ngawo ke lo mba ekuthi kukuthini ukubulela isihlwele omnye umuntu athi bhele njengoba sesibulela esi sihlwele kubulelwa xa bekutheni siyabulela kaloku bantu abadala sibulela impilo kwezi zihlwele ininzi bantu abahle into esiphetshiswa kuyo esiyaziyo nesingayaziyo basiphephisa abantu abadala siyayibulela ke impilo sibulela imisebenzi njengoba abanye abantwana bengayifumani nje imisebenzi wena ufumene umsebenzi uhambe uyobulela kubantu bakowenu omnye abulele imfundo athi ndizifundile zonke ezibefama ndiyazifunda phaa koncwadi ndishiye ngasemva ndifundile mna bulela abantu bakwabo omnye abulela umendo dala ndiwufuna lo mendo ndiwujikelezela dala ndisiya nakubantu bamayeza ndisithi mabandenzele into yoba ndende nobhele naye ngelakhi ithamsanqa wazifumanela wakho umakoto nentamende nomlomo omkhulu aqonda bayi nam ndendile hambe obulela amawabo bayi ndibulela umendo sihlwele zasekhaya omnye kabulela abantwana omnye abulele izinto aziphiweyo ngamawabo abulele umuntu abulele imoto omnye abulele iloto ndendayiwina le loto sihlwele zasekhaya siyafuna ke kule ndawo yeloto masiyeke le loto sithethe ngalena yemoto nansi into abantu abathi bayenze umuntu uyifumene kaloku le Toyota Cressida yakokwabo yinde inhle layita kakuhle baphandla abantu apha endleleni xa begqitha qomba yimhambela kamandi aqomba kule weekend ngapha kwalizayo ndiyayixhelela imoto yam abize ke abantu athi ndixhelela imoto kunxilwe ke kuba exhelela le moto yakwabo siyanqanda sihlwele siyanqanda abantu abahle masingazixhelelini ezi moto kuba kaloku le moto ayohlukanga kula gate uyivalayo ayohlukanga kula bed nala wardrobe unayo ayohlukanga kwezi zinto unazo yinto nayo imoto awukwazi ukuyixhelela siyixhelela izihlwele zethu siyabulela kwezi zihlwela bulela umntu bantu abadala nali hashe nindiphe lona ndithi ke ngoku mandinibulele ngalo elihashe ndicela uba ke xa ndihamba ngalo elihashe nindikhusele ezingozini nindikhusele nakuwo lamasela bayo nindikhusele nakwabathakathi basenofuna undiwisa
ngalo eli hashe. Lelenu eli hashe, ndicela uba kaloku niligade lihlale ixesha elide. Ndiyacela ke zihlole zasekhaya ukubana ndifumane elinye ihashe ezawuba lelam. Eli kaloku bantu abasekhaya lelenu ukwenza imisebenzi yasekhaya nje besitsho nje uBhele, wenzela ukuba benalo ihashe azayokwazi yolimisa phaa ezantsi komthi ebusuku, lishukumele hashe likaBhele, liyashukumela hashe, bagqitha abantu babona uba kubiliwe phaa ngaphakathi konto eqhubayo. Uqomba uBhele akakwazi eli aliyalezileyo, wanomswane alihlambe ngawo ukuba phinde liyovontyoza phaya. Ayithethi ukuba ke eli lesibini akazuphinde alibulele. Uzawuthi bantu abadala eli ke ihashe ndiceba nalo niligade, kodwa nindivumele ndikwazi uyojayiva ngalo eli hashe, ndikwazi uyoma ezantsi kwemithi ethile emnyameni ngalo eli hashe lasekhaya. Bulela kumntu ke, bulela izinto abantu bakowabo abamphe zona. Nantsi ke into abuza umntana omntu omnyama ukubana lithe kule veki ngapho kwaliphelileyo xa bendenze umsebenzi ndisenzela umama ebecelwa mandimenzele into, xa ndithi ndiyosabela koosiyazi bathi umakhulu wam uqumbile. Umakhulu uqumbile, uqumbile umakhulu, uba kutheni uqala ngomntana nje? Ndikhona nomnye ingqine le nto uba hayi tati ndisenzela utata omkhulu inkomo, ndithi ndiyamkhapha. Bakhala umkhulwa wakhe uba kutheni ungaqalanga ngam, kuba kaloku le ntwana ingumnina wam. Ibhubha nje indikwelita inkomo eyayifana uba indikhaphe ngayo njengamkhulwa wayo. Khalwe ke kwenye ikono ukuthi lo mntu nimenzela le nto wayesindisiwe, zangenzele mntu nto lo mntu, kutheni nenzela yena nje? Siyabuzana ke ngoku ukuba ithini kanti le nto yokwenza ezi zinto? Ngubani omakenzelwe ntoni? Is there a sequence na kule nto? Ndicela ke bantu abahle ze sihambe nayo le nto kakuhle ukwenzela ukubana uthi wena xa unombuzo sibuze kwinto ebesicangatha kuyo. Uthi xa usithi andivumi, ungavumi, ukwazi ucacisa uba yindawoni le ungavumi kuyo. Siyaqalisa ke bantu abahle sithi, on the day or the hour or the minute or the second wena abazali bakho bethe bakubumba wayinto ekhoyo, on that very same moment of i-pregnancy kamama, izihlwele zakulotata, izihlwele zakulomama zikhupha umntu. Kukhona umntu okhutshwayo kulotata, ukhona okhutshwayo kulomama ukuba akugade. Lona ke wakulotata uzawuripota kubantu bakulotata ngobomi bakhe, ngobomi bakho rather. The same will apply kulona wakulomama. Lo mntu kuthiwe makakugade, lo mntu makakukhusele, lo mntu makaripote ngawe ukuba kwenzeka ntoni. Uzelwe ke ngabazali abangumdali wakho, kuba kaloku your first creator and your ultimate creator ngaba bazali bakwenzileyo ngeza chromosomes zabo. Now ke ngoku nesi sihlwele sakulotata sikugadileyo, same applies kwesi sakulomama. Ibe yile ngxaki ke wena mntu uthe waqhomfa isisu, kokukhupha esasisu qumbise kuqala esi sihlwele besigade lo mntu besinikwe itask. Qumbise ogogo fama bagade olusana ngokwena uluqhumfisi olukhuphileyo lubuyela kubo ogogo. Uqumbise zonke ezihlwele ebezisezinenjongo ngaye lo mntu. But now sithi ukhulile ke esiswini wade wobelekwa wangulo mntana wakhula ngaminazana ithile. Uva utatomkhulu wakho notata, utatomkhulu exelela utata ukuba awunamntana apha, ungamane uthetha ngoba wanomntana, ningabantwana nonke apha, awukwazi uqeqesha mntana, nawe ndisakuqeqesha. Ithi ke ngoku le nto ngokwesisintu, lo tatomkhulu ungumzali wakho, lo makhulu oyinkosikazi lo tatomkhulu ungumama wakho to an extent uba kweminye imizi emininzi umakhulu lona uzawubizwa mama.
umakhulu lona becomes your first spiritual mother. Utatomkhulu becomes your first spiritual father. Ngabazali bakho aba abangakuzalanga biologically, abakuzalayo ngokwasesintwini. Ndifuna sihambe nayo ke ngoku le nto. Utata wakho oyena mzali wakhe ngutatomkhulu wakhe ongukhokho ke apha kuwe. Ukuba ke wena uyindodana kuzawufika loo mnini apho fanuba uyomelwa indawo, yomelwa inxiwa kuloo ndawo, either likhethwe ngutata okanye uzikhethele. Ngaloo mnini usiya phayana uyocelelwa, kuyothethwa, utatakho uba khona afike azichaze ukuba hayi ndingubani kabani wasendaweni ethile, ndibone le ndawo, ndaqonda uba mandizoma kuyo le ndawo, ndishiye unyana wam abe kuyo le ndawo. Ukuba ke kwakho ingxaki enawuthi nibe nayo naye lo mntwana, ndizawuza. So umzali kaloku wena xa ufika apha kula maxhego ale ndawo ungunyana kabani, kodwa lo bani sithetha ngaye naye uzele owakhe umzali. In this instance umzali wakhe ngutatomkhulu, kuba kaloku utatomkhulu nguye othe kutata awunamntwana apha, nawe usengumntwana. Yive ke ngoku le nto ukuba ithini, ithi kulo mzi uzoma kuwo wena ekuthiwa ngokatata wakho, the ultimate makhulubhasi wawo lo mzi ngukhokho wakho, meaning ngutatomkhulu katata, umnikazi wale ndawo. Lo tatomkhulu katata kaloku nguye ngokwalapha ebuhlanti ohlala kule ndawo isekungeneni eleft. Uye inkonde yale ndawo. Xa sithetha ngalapha endlini enkulu, lo tatomkhulu katata nguye ohlala apha ekungeneni eleft, izoba yinkosikazi yakhe apha eright. So ithi ke ngoku le nto kufuneka ungayiphazami into yokubana ukhokho lo is ultimately in charge of le ndawo uhlala kuyo. Masigqithe, sithe babini ngokwabantu sesithethe ngabo, sithethe ngesasihlwele sityunjiweyo ukuba sigade ubomi bakho. Sathetha ngokhokho esithi is in charge of le ndawo ukuyo. Noba ke uyagxamesa ke mntana omhle, wena nje buhlunyuka nje, ukhokho wakho nguye ultimately okontrola ubomi bakho. Sithetha ke ngoku ngalo mntu wesithathu. Nanku umakazi kamama uvelile ephupheni. Umakazi kamama uthi oyena mntu unamandla apha ebomini bakho ndim onemali, ndim okulwelayo, bakhona nabanye kodwa ndim oyena ndenzele ke into ethile. Masithi xa uyile kwabo siyazi, bayatsho siyazi ukuba injengoba isitsho le nkondekazi yiyo ekwenzela izinto, and umakazi ngowecala lakulomama wena ungumntwana wasekwendeni, kwendiwe ngabazali okanye xa sibeke kakuhle umama notata batshata. Now xa usiya kulomama in charge of your life kwicala kulomama, isekwa nguye ukhokho kwicala lakulomama. Njengoba ndifika nje kulomama ndizokwenza lo msebenzi, siyenzile yonke into eyenziwayo ebefore kuyokwenza umsebenzi, siwenzile amabhunga, sijikelezile apha emadlakeni, sijikelezile zonke indawo, siqokelele ozozihlwela, konto singayenzanga. Namhlanje senza lo msebenzi. Uyathetha umalume, njengoba umalume uchaza nje lo msebenzi ukuba kwenzelwa umakazi, uyamchaza uba ngubani lo makazi. Kwabo makazi bambangaka kwenzelwa uthandeka, ongudada bozukiswa, ongumnaku bobani bani. Loo nto yiyo uyamlocate lo mntu kuthethwa ngaye ukuba ngubani, uyinkosikazi kabani ukuba wayetshatile, ungumama kabani ukuba unabantwana, so that kungabikho confusion uba wenzela bani. However,
isithebe njengoba kuphiwa lo makazi, isithebe sihanjiswa sesi sihlwele sikugadayo. Esi sihlwele sikugadayo siso sikuququzelelayo kwaba bantu balela ukuthula, kuba kaloku bakhona obaziyo, bakhona ongabaziyo. Siyabazi bona kuba sesalapha esi sihlwele siripota ngawe. Esi sihlwele, isithebe, sisinika ukhokho wakho ngokwalapha kulo mama. Ukhokho nguye omakathathayo akhombe ukuba le mayinikwe lo, le mayithi, mazithi zitya, makuthi kuthi, kuthunywa lo mntu kuripotwa, oripota ngawe. Ukhokho xa ungenamatyala akhe, siye sithi thina abantu abahle, you are sorted. Kuba kaloku awukwazi ukwenzela umakazi, awuzukwazi ukwenzela umalume, awuzukwazi usakwelita ukhokho. Babuze ke abantu ukuba ndandimenzela ukhokho okanye wayenzelwe ngudadewethu, but it doesn't matter ukuba wayenzelwe ngabanye, nawe it will do you good ukuba umkhumbule ukhokho. Hayi, wayekhatshiwe ukhokho wam, wayenzelwe inkobe ukhokhokazi, wabuyiswa ukhokho, akukho matyala kakhokho. Kodwa njengoba nam ndikhona, ndithi ndimkhumbule ukhokho, ndingamazi ndinjalo, ndithi khokho, ndikunika amandla okuba napha phakathi kweli khaya uyazi ukuba akekho omnye umntu ongaphaya kwakho. Ngumzi ophethwe nguwe lona ndihlala kuwo, umnika ukhokho isitulo njengoba nabanye bemnikile kweyabo imizi. Uzawuthi ke ngoku ukhokho xa ekuncedisa ukuhambisa izithebe ngothuma esi sithunywa, usihambisa isithebe enamagunya. Le nto ke bantu abahle ayohluki kula maxhego xa ehleli phayana ebuhlanti, kuba kaloku eli xhego liphayana ekungeneni lixhego elinesidima, lixhego elithi xa likhoyo kule ndawo lizise amava. Eli xhego lilo elikhombayo, lilo elinqandayo, lilo elithi makubekho inzolo xa lithethile kugqityiwe. Iinjoli zelali xa kukho izinto ezifuna uyithetha, nenjoli lena yekhaya, kuguqwa phambi kwalo eli xhego. Lilo elitshoyo uba ningayenza into ethile, yimani ngoku, makuthiwe ngoku. Imagine xa eli xhego liqumbile kuba ningaliphethanga kakuhle okanye amandla alo niwanike abanye abantu. Sithi ke phambi kokubana wenze nantoni na wena mntu ufuna ubulela esihlweleni, siyacebisa qala unike ukhokho amandla. Ngenisa ukhokho mfana ndini, njengoba ulenzile nje ikhaya waligqiba. Ngenisa ukhokho kweli khaya, umnike indawo yakhe. Ungababiza ke nabanye ngokwe-sequence, kodwa ukhokho nokhokhokazi sebengaphambili. Esi sihlwele esilawula ubomi bakho asizukwazi ukukuququzelela xa amatyala ungekawahlawuli. Ukuba uyasazi esi sihlwele zonke into zalo zenziwe, akukho nto ikunqandayo ukuthi ndenzela utatomkhulu le nto, ndimnika amandla utatomkhulu ukuba athi endincedisa abe enamandla, ndimenzela le nto. Amandla ke le nto uyenzayo ngamandla axhomekeke kuwe ke mntana omhle, akho mandla ekuthiwe mayibe yintoni le nto. Should aba bantu babini, ukhokho abe sorted nalo mntu ulawula ubomi bakho ube sorted, abangabanye aba uyakwazi ubenzela ngokuba becela, uyakwazi ubenzela ngokuba ucingile nawe okanye nicingile nilikhaya. Umbuzo ke ngokubana njengokuba ndibulela esihlweleni, ndibulela ngantoni? Yaxhomekeka ke mntana omhle. Omnye wenzela ukhokho inkomo yomkhapha kuba ingazange yenziwa, omnye wenzela ukhokho inkomo yokumbuyisa kuba ingazange yenziwa, omnye ungenisa nje ukhokho apha phakathi kwekhaya ngokuthi athi ndimnika isitulo, omnye uzawuthi nje hayi ndenza idinala, sesizikhumsha ezinto, wenza nje idinala wenzela ukhokho
akukho matyala uwaziyo, uyamenzela nje kuphela. Hayi, ndenzela utatomkhulu osisihlwele sindikhaphayo into ethile. Omnye ngokuba engenazo iimpiko athi ndenza nje le nkukhu, ndenza le mbabhama khokho kanye tatomkhulu, andinanto. Ndicela amandla kaloku, ndicela uba uzundinike umsebenzi ndizokwazi ulungisa into zalapha ekhaya. Amandla endinawo ngawale mbabhama, omnye ngamandla nawo enza ibhokhwe, omnye enze yakhe into. Nangokwesiko nesithethe ke saloo ndawo kanye salapho kowenu akukho prescription ke le ndlela kwenziwa ngayo kowenu kanye loo ndlela uxelelwe ngayo yiyo indlela ekufanele uba wenze ngayo. Masibabuleleni ke aba bantu badala kuba kaloku ngabo abajonge obubomi bethu. Ndi-emphasize into ethi aba bazali bakho ngabo abakudalileyo. Ukuba umzali unengxaki nawe, ingxaki khona inkulu. Ukuba uqunjelwe ngumzali wakho, kube esimntana omhle akuqumbele umzali ade alandulele eli ehambe ekuqumbele, zibuze uba ubomi bakho buzawuba yintoni. Omnye aqunjelwe ngabazali kuba ebathuka ebabiza ngawonke la magama, qunjelwe ngookhokho bakhe kube babiza amadimoni, athi lo mntu obakhe ubomi bulawulwa ngupasta banibani. Angazihoye ezakowabo, ahoye ezikapasta banibani. Adlakazele umntana omhle upasta banibani, yena anxibe izihlangu eziphucukile. Ngelinye ixesha loo pasta uyagoduka mntana omhle, umane efika engcobo ahoye ezakowabo. Wena ke uzawuthi abakowenu ngamadimoni. Masiyekeni ke bantu abahle besingazange ushwabula, besithetha ngokubulela esihlweleni, siphendula le mibuzo abantu abathanda uyibuza apha ekhaya. Masibulele ke ezo zihlwele ngalamandla, sibulele ezo zihlwele ukuba sisakwazi uba siphinde simane sidibana sithi makube njalo ke bantu abadala, hlanganani ke nani zihlwele njengoba nisihlanganisa nathi. Makube chosi ke bantu abadala, kube hele camaku.